Ejang Karbi Anglong Chinthong Mokindur Tisso arong along pini lethot ta tomon arve kethe parpik anpin. Tomon arve lapen herai sita keklo pen monit atum ason ason kanahokdun ongdung binong. Bangso herai arve kejang lake porphai 2 pen porphai 3 an sose herai keklo. Bangso arve kejang along herai keklo ta chimit mepin anpin. Kedamtang aningkan ko-an pen lone ta lapuson theklongle pinlang pusi Mokindur arong arat atum manghuprong. Chinthong apirthe herai keklo ke-ongpik ajok anglong pen borop anglong asonsi nangman. Tomon arve kethe parpik pen kachethor meri hing ari sitame kanahok doponlo. Bangso herai keklo ke-ongdung ajok hadak arat kachotiki ason ason kove bithi theso pen danglok ason ason monit atum kheti kanahokdun ongdung binong. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Kedo Live.